Ba chụp hình chứ không phải má, má quay phim. Wow. That's good, thank you. Con này con gì vậy? Tyrannosaurus Rex could eat up to 500 pounds of meat and bone in a single bite. Scientists believe that by eating the bone, after the extinction event, resources. What? Black, gray. Blue. You got your own volcano, Connor. That's blue. It went from gray to blue. Why not blue again? Rau này. Rồi bé ăn dao lên mà chụp hình. Nè. Put it there. Yeah, put it over there. Put straight. Em phải put straight vậy nè. Bỏ lên. Take it out. Going somewhere. Nè, con của bé ăn nè. Ồ, nó tô sao là nó ra vậy ha? À, excuse me. Ồ, okay, the bone. Kêu là gì? Dick. Did you find a fossil? You found a dinosaur? Find a fossil? On the other side. Yeah, yeah. Rồi, put it back. How do you move it around? Wanna look at that, Kevin? Take some, come over here. Yeah, we're gonna take pictures. Peter, come this way. Yeah, Ken, come together. How do you move this to this? How do you move this? Just move around. There you can see that. And then you can adjust this one. How clear. Ooh. Rồi đây. Okay. We're done. Yes, go sushi again. Nè, cái con mà cổ dài nè. Go sushi at the volcano first. Con này là mấy con? Oh, number 7. Wait for the. I'm so sorry. In the way. Number 8. Yeah, good job. Number 9. Cái con cổ dài vậy? Để nó lên cao quá, ăn cái Cây, bự cây. Night passes in great sound. The river mouth. Water is the food of the plant. God may enter, man may not. Hānau ka iʻa, hānau ka naiʻa i ke kai lāhui. Hānau ka manu, hānau ka moana i ke kai lāhui. Hānau ka peʻa, hānau ka lupe i ke kai lāhui. Hānau ka À. Hey, wait for me. Slowly, slowly. Oh. ຍາຍ ກໍບ້ານນອກ Not blow, huh? ເອົາມາມັດຍາຍແດງໜ່ອຍ. Oh my God. Giờ đi đường nào? Quay phía. Tại vì cái đó bị chặn rồi, chỉ có đi xuống đây thôi à. Yes, indeed. Play, child. Born was the frigate bird. Out came its child, the jacket bird. All were birds of the land. Hey, Maya, do you like the glowing?